السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, Allah pakor ogona meherbani, Allah raham ar korom goríyore onorar modún uggwá kimoti video loi házir gora faiyé. Allah pakor cúkuriya, yá bade onorar beca beci cúkuriya. Añí aziya onorar muúntun zoruri kissú hotá loiyore házir óiyi, أقول وبالله التوفيق. Arakan Rohingya Salvation Army. E tonzimor sáte edún manúic muhábbot kiyólla goré? Ar Arakan Rohingya Salvation Armyr zibá fodán asé, Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáre kiyólla engori muhábbot gorér, ibár reháiyilla kiyólla edún maincé mater, ibár fúañti engori muhábbot kiyólla óiye, e hotágan onorar muúntu tulí dóijjum. Yá baade añárar muúntun uggwá kimoti din aiyér, 25 August, ze dinot mazé añárattú hók hári loi félaiyé, ze dinot mazé añáráre decóttu nela diyé, ze dinot mazé añárar maa boinaindóre rep goijjé, zulum goijjé, e endilla ekkán din añárar muúntu foóñser. Din yíanor mutalek, añárattú din yíanor mazé ki gorá foribó de, din yíanor mutalek kissú hotá onorar muúntu tulí dóijjum. Age foila cúrur mazé añí onoráre gura mikká ekkán request, video last no saiyó de bannai goródde óile ó báiyain ókkol, kiyamotor maçor mazé zuab dehi gorá foribó. Video last tók saiba, oinno oinno báiyaindóre share gorí diba. Zodi tuñí channel ibáre zodi subscribe no goró de óile, cóñço mikká ekkán ham, beci mehénnot gorí video ín ana foré ó báiyain ókkol. Gúm no zai eré raitor 1ta 2ta baze onorálla video ín shoot gorí diya. Kiyólla zatiye 75 bosór duk faiyé de yíanolla bóliyore zatir demak ibá fuse ói giyé goi. Hók háre hoó, batel háre hoó, yíanor de aijjó no siní añára. Beggúne uzor dile uzor di, beggúne nizam marile nizam mari táki, héddur así de. Mogor córiyotor mazé héndilla no. Allah Rosul sallallahu alaihi wasallame jihad goijjé 27wá. Añára kessú báiyain de aijjó jihad hoó de yían ki, hone goijjé de, kiyólla gorá foredde yíano no zani. Etolla beci muhim hotá tákibo mor báiyain ókkol, aiyó tóile video wá cúru gorí. Foila cúrur mazé tonzim ibár mazé manúic muhábbot rakédde, ibár mazé beci manúic córik ódde, ekkán dolil beci asé, kintu hoikkán dolil onoráre dim, kessú dolil akoli ar kessú córi. Córiyotor mazé kiyólla bóli añára e tonzimor sáte muhábbot rakí yíano zani faijjum, akoli ziyán asé yían añí age onoráre zanai dir. Kiyólla yían añárattú beci buzonor mazé etolla. Foila cúrur mazé Arkanor zobinottún añáráre duñrai diyé Mog Bormaye kafere, e kaferor mukabela gorédde, ze zobinor mazé házar házar zagar mazé azan dilam, nomás foijjílam, Kuran telawot goijjílam, kolma dhaikkílam, Allaré dhaikkílam, raitta uçíyore no hainto de maa boin no accíl. E zobinoré añáráre e zobinottún niyalai diyé de, e zobin yíanor mazé nomás foredde, murat óggoi, hálot óggoi, ferat óggoi, ín hontará Arakan Rohingya Salvation Armyr mujahed ókkol. Yíanolla, yían zará fakka gorí iman mozbut asé, ítara buzí faijjé de añárar maa boinaindór bodola lodde, ene ze zobinor mazé kolima mithí giyói, e zobinor mazé zará nomás forer, kolimaré abbar return aníballa bóliyore, dubara aníballa cesta gorér, ítarar ikká saiyóre muhábbot rakédde, eçé honó thiañ foicá fadde no. Ekkán. Dutiyo nombor mazé, sáhara nái de thaimor mazé sáhara faile íbaré beci dhoóñr lage. Honó uggwá maincé rasta hára felaile uggwá maincé rasta dahá de dóile íbaré maincé hoó de tui añár bafor monzilat baf, endilla adda hoó. Ó báiyain ókkol, gom gorí buzá foribó. E hotálla solodde októr mazé añáráre sugór faní fúñsibálla bóli hoi tíyaiyé de ze tonzim, zibár sáñte añára muhábbot rakír, yíanolla bóli añára muhábbot rakír de, eçé honíkkaye thiañ de diyé no, honíkkáre, honíkkaye gorá bad de, eeno no. Yuhí muhábbot gorédde. Yían ki Allah subhanahu wa taalar rahámot, zará zobinor mazé kolima mithí zar goiddé, ítara kaferor mukabalar mazé mukabala gorér, e hotálla ítarar añárattú muhábbot lagedde, koume zate muhábbot gorédde. Yátoba zará añáráre, onoráre decóttu nela diyé, dec yían loibálla, yíanor mazé e zat ibá accíl, Ruáingga zat uggwá eçé accíl, ze zator nam nicán mithái felaibálla, mosjid wagaira báñgi felaiyóre, mane Mog ókkol aníyore fara fara der. Ín mithái felaito saádde yían mithái no farer, ze tonzim zobinor mazé táikke íbar abas tulat asé, íbaye marat asé, bec ar hom. Ziti zargói ítara loi félaiyé, en honó no hoi, onora gom gorí kiyal raikkó. Zará duplicate buzibálla adde, hóraf buzibálla só, ítara buzít faro. Lekin asól sotti ziyán asé, hákikot ziyán asé, yían honódin ó báiyain ókkol zayel no, yían ódde eddin uçíyore aiyé. Aiyé, ínte duniyabi juwab óiye dé. Ela córiyi juwab añára sai. Kuran ar hádis milailé kafere ze zagattú tuáñre neelai diyé, e zagattú tuñí ítarare neelai do. Allar Kuranor gócona, Allar Kuranor fáisala, ze zagattú tuáñre neelai diyé, e zagattú tuáñra neelai do, endilla Kuranor mazé aiccé. Ze kafere tuáñrare maijjé, e kaferore tuáñra maro, endilla asé. Etálla Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame nize baze 27 gozuwa goijjé. Gozuwa hoilé no buzíba falla hodún. Larái goijjé 27 ba 28. Iín kiyólla goijjé dé? Kufir edde hók edde batelor mazé. Tóile báiyain ókkol, Allar Rosule goijjé, Alla nize baze hoódde ki, kaferor bodola kaferore maron. Muúntu ekkán 25 Ogos aiyér, eçé kessú maincé duniyaré hoóiyoré thiañ foór ezzonottún ar ezzonottú magilé zibonor mazé dite no dibou. Zattú thiañ foór, tattú magilé dibou de. Zattú thiañ foór, taré bañdíle thiañ faiba de. Zattú thiañ foór, taré maille thiañ faiba de. Zattú thiañ foór, tar loiyóre zodi kes dile taré, tattú thiañ faiba de. Thiañ foór ezzonottún, thiañ magór ar ezzonottún. Fólana báiye añáre thiañgún no der, ekkán loi doó na. Ítar hañsé gilé thiañ ká no dór, añáttu mone hoó de eñtté diyum de, noóile no diyum. Zuwab fán ebbe ehón asan sáte di féle. Zará duniyar teknoloji loi soler, ítarar e lain namikká soler diya. Mogor zattú thiañ fair, ítare mariyóre thiañ luwa foredde, thiañ no dile thiañ mari luwa foredde. Ze hók añáráttu loi félaiyé, añáráre decóttu neelai diyé, añáráre zobin zile hári loi félaiyé, añáráre cúndor goríyore añáráre dórmore falon goittó no de, iínor bodola añára faidde Bormattún, magedde ICC ttún. Ó báiyain ókkol, yá baade zaiyóre Kuran ar hádis milailé añára tó buzí faijjí, Allar Rosule goijjé jihad, kaferor bodola, ze zagattú tuáñre neelai diyé zattú neelai don, yían kaferor bodola. Bormattú neelai diyé ICC te buzáile honó dinor dé dec no dibou, cánti no dibou. Yían añára buzí faijjí. Yá baade ze manúic onorá eskrinor mazé dekór, bontit mazé asé, ibár rehái ke edún maincé sar. Ibár loi keéngorí muhábbot gorér, Arkanor zobinor mazé na kafer ókkol loi mukabela gorér de ítarar loi muhábbot asé, hítarare ikká muhábbot gorér, ítarallá thaner, ítarallá mater, yíano añára buijjí. Lekin uçá háttú zaiyóre añára onorá hoói no fari de ki, zibá tonzim asé híbar netawáre zodi bañdí aijjé dóile ítarattú cánti no lager. Endilla zará tonzimor mazé ham gorér, ene guruf íbar mazé ham gorér, ítara añára íballá buli muhábbot rakér, tonzim íbar girós de tálla buliyóre, yían onorá sual gorít faro. Ar gúne ká gorér yían onoráre añára sual gorí. Zará e tonzim íbar sáte muhábbot ká beci, tonzim íbar netar sáte kiyólla muhábbot, yían báfi no farodde báiyaindóre juwab óibo de. Íbar sáte muhábbot yían Allah taalluk gorí diyé de, zibáye ene kolima mithi giyé de zagar mazé kolimaré bulondó goríbolla zaiyóre, aziya duniyait agagura fúnaiyé, ar nize baade mehénnot goijjé, nizor norom bed bisána félaiyóre, nizor tucúk, nizor AC mukef or mazé táikke de, zaga híinoré eri diyóre baade, aijja kafer loi mukabela goríbolla buli jongolot murar mazé goillé, étolla buliyóre Allah subhanahu wa taalaye házar házar lokkó lokkó manúic aijja zobinor mazé e manúic íballa hañder ar mater. Yián ibár sáte muhábbot raikké de yiánor ekkán illot. Yián Allah gorí diyé de. Yián honíkkar honíkke thiañ di, folanar laggúa demand gor, folanar eri dibolla. Ene, endilla hoiyóre honíkke gorédde noó. Endilla honíkke banuthi goijjé de óile táit fare. Yián ar dhíkka aró. Yián dúka, dúka honódin asól ói no fare. Asól honódin dúka ói no fare. Aijja tonzim ibár de, ei tonzimor netalla muhábbot raikké de yián óilde ekmatro zará koumolla ham gorédde yián dekí beggúne muhábbot rakédde, rakíbo de. Hé, beci ekkán lamba sual forer. Tuáñra beggúne íbar loi muhábbot gorór, tonzim íbar loi, ar uggúa tonzim endilla zodi kafer loi mukabela goillé, bodola loibolla tíaile, bodola lodde óile tuáñra muhábbot rakíba né? Eé, hámaka rakíyum. Oinno maincé yó rakíbo, zodi tarár bútore fakka iman asé de óile. Ze dhai óbok goi, ze koum óbok goi, añárar zatir bútottún, musolmanor bútottún, kaferor bodola loibolla zará tíaibo, íinor sáte añára beggúnor loi muhábbot eddoilla bec kom nái. Zará kaferor mukabela, yáni musolmanor maa bóinaindor bodola loibolla, kolima bulondor goríbolla buliyóre, cáyed ítara Folostinor musolman, Folostinor mujahid ókkol, Iín añárar báiyain, iínor sáte añárar muhábbot. Endilla zará goríbou, zará kaferor mukabalar mazé tíaibóu duniyair mazé, kufir edde batel edde hókkor mazé, batel edde hókkor mazé larái goríbolla zará tíaibóu mujahidin, ítarar sáte añárar muhábbot, endilla imandaror muhábbot. Onorá beggúnor muhábbot ónsa. Endilla honóggua maincé endilla ekkán ham gorédde, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam híine háyatot nizor laifor mazé 27 gozuwa zodi nize bade goijjé dóile, endilla ekkán ham añára nogorí dóile, tóile añárattú imanor komzuri óiye dé buzá zaibo. Tóile buzá aiccé dé ítarar sáte zendilla muhábbot, endilla areggúa dhai, areggúa zomaát uçíyore zodi kafer loi mukabela goillé ítarar loiriyó muhábbot yián odode wotol táibo, baki táibo. Yiáno juwab añára faiyí. Aiyó, 25 August, 25 August ibár mazé bibinno dóronor añára torika buzí. 25 August ibá ki? 25 August ibá koumoré, zatiré, maa bóinaindóre zulúm goijjé dé ekkán din thóraiyé dé. E dinot mazé nason, e dinot mazé faldon, endilla honó kessú noó. Bolke din yiánor mazé añárattú hók hárilé, din yiánor mazé añárar zobinor mazé kolima mithá felail dé, din yiánor mazé añárar maa bóinaindóre rep goijjé dé, din yiánor mazé añára dec sára, tos sára, añárar zobin sára óiye dé, añára zulumot foijjé dé din yián, 25 August, ze dine añárattú yad gorí, sukor faní felai, Allar hañsé Allar yadgari gorí, mane ebadotoré bec bec goríyore nizor moksód ziyán asé yián hásil goríbolla buliyore abas tulon. Abas tulte keéngorí tulá foribó, har moiddóme zailé tuli faijjúm, yián gom gorí sinta gorá foribó. Ze zar loiyóre waseta dóille añára onorá nizor dec faiyúm, zar loiyóre mane ham goillé dec faiyúm, talla mata foribó, tar babote hotá hoó foribó, talla buliyóre abas tulá foribó. Yián añárar bútore hók táa foittó. Añára zodi yián nogorí dé, añárar bútore nahók ói giyói, hók nái, añára batelor moto giyói giyói endilla buzá zaibo. Mor báiyain ókkol, baiththá gorí fitanar douror mazé iín e dóronor bidiyo bananor dé bicí muckil. Zatiye 75 bosór zulúm hái felaiyé dé tálla rasta hárai felaiyé, demak sú hárai mikká ói giyói, ítarar kessú hoilé nobuzé ehón. Etolla 25 August mani yián añárar musibotor din, ze dinot mazé añárattú hók hári loiyé, maa bóinore zulúm goijjé, decóttu nelai diyé, ittadi zalik zedún asé edún. Iínor yadgari gorí, Allar hañsé giriyazari gorí, endilla dua gorón, ar ziyán mazé buzáile zar duara hammán óibo. Rasta nosinót dóile zar duara zar fúañti gilé rasta lot faiba, ítar fúañti zaa foribó, ítalla buliyóre mehénnot gorá foribó, ítar hañsé zaiyóre ítaralla fúañti cámil ówa foribó. Zar loi zailé tuáñr hók for, tar loiyóre ki gorá foribó, añça foribó. Cáyed íba zeibó goi musolman óile. Buijjó né mor báiyain ókkol? E hotálla añárar din zibá aiyér ibár mazé añárattún demakoré sóiyi gorí zará abas tulí faro de asó, cúdu añárar hókolla hon torika loiyóre hók faiyum de yiánor uore añárattún bicí munhasir. Demakoré bicí suuc gorí soónsa. Demakoré endilla gurutto diyóre báfa foitté de, añára har fúañti gilé muráttu bañcai no faijjum. Bañcana foredde óile, murát za foredde óile, muráillar fúañti za foribó. Zaillar fúañti de honódin bañc no fa. Muráillar fúañti de honódin mas no fa. Murár uore mas fa de no, doriyat mas fa de. E hotálla mor báiyain ókkol, zar fúañti gilé muráttu bañcai no fariba. Bañcólla za foredde óile hámaka wake muráillar fúañti za foribó. Mas loito mone hoódde óile, masólla zaito mone hoódde óile, zaillar fúañti za foribó. Etolla mor báiyain ókkol, etolla elóm cíka foillé mastoror hañsé, molor hañsé za foribó. Zar loiyóre hañsaibó. Etolla zobin yián añára ziyán añárattún hári félaiyé, añárattú giyói loi félaiyé, yiánoré loibálla zar fúañti gilé lot faiyúm, zar fúañti gilé zobin faiyúm, talla mehénnot gorá foribó, tar fúañti ham gorá foribó. Mas lagedde óile muráillar fúañti duri lam nái. Iín akol bondo ókkole thani thuni buzí faribá, fitanar dour de aññí onoráre aró kintu gorí hoói no fari. Zodiyó zobin lagedde óile zobin zará lor, tarár fúañti añça foribó, talla mata foribó, tarikká saá foribó, éçe bol diya foribó, éçe foicá diya foribó, yián mutabek añça foribó, córiyotor kaida loi. Islam dormo gírar bútore tákiyóre. endilla no, gíra báñgiyóre no, torika loi. Mor báiyain ókkol, murát zade beinna, beinna za foribó. Ecár baade mani beggún murát ai, muráttu aái zagói de thaimot tuñí zodi zailé, andáror mazé murát zaiba háçibo né? Niyom zendilla endilla ówa foribó, kaida mutabek ówa foribó zehón ekkán ham. Etolla zaré dóille, zar fúañti gile, zetarár fúañti gile zobin faiyúm, ítarar fúañti muhábbot añára beggúnottú tákon sa, córi kaida loi. Buijjó né mor báiyain ókkol? Aññí bidiyo eddúr céc goijjí, lamba ói giyói. En fitanar douror mazé bidiyo mazé cómoi háçai diyé, Allah tuáñre beca beci cúkuriya. Ar uggúa oinno báiyore cíkai do, ar uggúa báiyore foóñsai do, ar cenelor mazé noiya ói tákile, yar age no goró de óile eri uggúa sabskraib gorí raikkó, kiyólla hoibar né, endilla zorurotor bidiyo. Añára rasta hárai félai de, rastar mazé foóñsibálla Kuran ar hádisor bidiyo aibó, incállah onora lát faiba. Bidiyor mazé hono bec kom óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.